Pluen ydy fy nofel ddiweddarau blant. Mae'n sôn am Huw, y prif gymeriad sy'n byw yn Llangefni, a'i ymateb i'r ffaith bod ei nain yn datblygu dementia. Mae hefyd yn nofel ddirgelwch a yna bach o stori ysbryd yn ei hi hefyd. Dwi ddim yn gwybod be fyddwch chi'n ei feddwl o'r stori yma. Mae'n bosib iawn awnewch chi goelio gair. Mae'n anodd i bobl gredu bod pethau fel hyn yn digwydd i bobl gyffredin fel fi. Does o ddim byd arbennig amdana i o gwbl, da chi'n gweld. Dwi fel pob hogyn 12 oed arall. Mae'r nofel yn digwydd yn ystod gwyliau ha, Huw, pan mae o'n gorfod neud prosiect i ymchwilio i hanes i deulu o yn yr ail ryfel byd. A'i berthynas o efo'i ffrindiau nes i drio sgwennu am berthynas a cyfeillgarwch rhwng plant, achos dwi'n meddwl bod o'n beth anhygoel a hyfryd iawn. Dwi'n methu dod o hyd i nain, meddwl, mae swnio i fy llais yn fain ac yn wan. Be? Gofynodd Ciaran mewn penbleth. Wyt ti'n ei the hi? Yndw, wyt ti hi yma? Wel, mae'n siŵr bod i wedi piciad allan i. Roedd y drws yn gorad, a radio ymlaen, ac mae yna giw iard i llosgi yn y ffwrn, ychwanegais. Roedd Ciaran yn dawel am ychydig, a dywedais, dwi wedi trio ffonio mam a dad, ond does dim atab. Be ddylwn ni wneud, Ciaran? Mae Pluen eitema arwyddocâd iawn i lawer o bobl am lawer o wahanol resymau. Wrth gwrs, mae gennym ni'r arwyddocâd o'r rhyfel byd cyntaf, Pluen wen. Ond hefyd, mae pobl yn aml yn meddwl am blu fel rhyw fath o neges gyn ysbrydion. A wedyn dwi'n mynd ar ôl y trywydd yna yn y nofel yma.